Je vous regarde envelopper ma main dans votre chevelure magique et je vous trouve de plus en plus mystérieuse. Oh, aïe! Désolée. Surtout, ne vous affolez pas. Fleur aux pétales d'or, répand ta magie, inverse le temps, rends-moi ce qu'il m'a pris, guéris les blessures, éloigne la pluie, ce destin impur, rends-moi ce qu'il m'a pris, ce qu'il m'a pris. Ne vous affolez pas! Ah, je suis pas affolé, non mais moi pas du tout, hein. Je m'interroge sur les qualités exceptionnelles des pouvoirs magiques de vos cheveux. Ils sont comme ça depuis combien de temps? Depuis toujours, je crois. Des gens ont tenté de les couper quand j'étais bébé, mère me l'a dit. Ils les voulaient pour eux tout seuls. Mais une fois coupés, ils deviennent bruns et perdent leur pouvoir. C'est un don précieux qu'il faut absolument protéger. C'est pour ça que mère ne me laisse pas. C'est pour ça que je ne suis jamais sortie. Vous n'êtes jamais sorti de cette tour. Et vous comptez y retourner après? Non. Oui. Oh. C'est si compliqué. Alors, Eugène Fitzherbert. Ah, oui, ça. Ah, je vous épargnerai l'affreuse histoire du pauvre orphelin Eugène Fitzherbert. C'est légèrement... c'est légèrement déprimant. Ah. C'est à cause de ce livre. Un livre que je lisais le soir au plus jeune de l'orphelinat. Les contes de Finnegan Rider, escroc en fine lame, l'homme le plus riche de la Terre, et son grand séducteur du reste. Et entre nous, et sans vouloir me vanter, C'était un voleur aussi? Pas du tout. À vrai dire, il avait suffisamment d'argent pour faire ce qu'il voulait, il pouvait aller jusqu'au bout du monde, et ça pour un gamin qui n'avait rien. C'était, je sais pas. C'était un peu plus sympa. Gardez ça pour vous, surtout n'en parlez à personne. Ça pourrait nuire à ma réputation. Ah, je ne me le permettrai pas. Une fausse réputation, c'est toujours mieux que rien. Je ris. Bon, je ferais mieux de... Je ferais mieux d'aller chercher du bois pour le feu. Personnellement, je préfère de beaucoup Eugène Fitzherbert à Flynn Rider. Ah, vous êtes bien la première. Merci.